Babu ba solusamana and programs ke ya ramela hanga pega jeno. Meki me sa bohle mo renting fast ka wa phara. Wa re ja dimela le hlokomelo he babui. Ke sana babui ba bangata ba teng le kankano mesemo wa tsekwana. Ba teng bo sadak kwano le sotho kwa ba teng ka bongata. Me ha hle babui ba ka tehang. Ke teng ha pega jeno. Me ga tsa mosebetsi wa hao aso o mongata ha se fela hore ge ha sentse la mora modimo me wana lo muhe le gona ge le moifo ga tsaba ga tsari tlhophela ba tsere go la o ta go bilo Yesu Kriste me he ga jeno wa bona ga ke mong tla ka mona ke emele ena motlonye motona Ntate Boithatelo Khatleli kena a tla a go ba le godimo ka jeno mme Ntate Khatleli go patlhe o me se ba bui Ntate mo teng Babui ba so ke kopa le dumedisa letsatsing la kajeno lena le bitsweng le leholo la Morena Jesu Kriste. Amen. O ka ya muika mona lena amen o tle mo atendate mme Ntate ke bontshe fela Ntate ge ha saka makhuwa mabedi babui ba ratehang eleng Facebook le YouTube me go pa he hohle mo o tla bo shebetse hona teng he siata wa tsa hona mono botena hona mono e ka ba di maikutlo a hao ka dipotso ka potso a tlatsetso ga se ka jeno hle a go di sie mono he me wa tsaba hangata ge re hape e fa se re phorana dintho di ngata o ka sia go pe thapelo mono he e tla re he ka mora ga se ka jeno ke tla shaba ba tseno be na go etlang ge a bona na re ke ba thapelo me hle mo ya ga tang ke a tshepa hore o tla kgwatse mo magajeno hang hape mme ke kopa he ke tla ke thapelo e bulang se tsa ga jeno ka mora mono he ke fenda te Khatleli marapo a tla tswele pele ke kopa ge ga pele le modimo ya matla ohle ge a le boang ha ta bona hang hape ra te sawale sena so Ntate o bitsa di ke o tla kwantso ha te modimo ta bona mohlanka o kena ga jeno yo ta re ke mo hlophisa ta bona ga a tlo go fa o tlo bua ka yana re ke go bona te mona ta ga kopa tlhena te ge thuisa go le batho ge le ba mamedi ge ba buina ta ga jeno ta bona khete ge tse di twa tsena re tshaba twa te mo bona mme te go utlwe mme se wa utlwa tswa ta bona e pa ta bona ge le ba etsi ba tswa te modimo ta bona ga tshoga magopa bona bohle mme o hla ta bona mme o tshwara le ena se buisa ga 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 ta bona magopa o hla re ke ba ta wa entsa ta bona mme ta bona ta mme ka pa re ke tlhenda te e hlalo se mo koma ta te modimo ba bui bo hlata bona wa se mata hona jwa ta bona ba kula ta bona ka ba fuhle Ntate hle go ba ta bona wa pheko ya te modimo ba tla ba ga re ke go ra molemo ta bona hore ka jena ta bona ba tse kgetho ya wa ta bona ba be le yona ta bona maphelo a te modimo ta bona ga go hona jwa e trepe ta bona ga jwa ta bona tisa khaso ka jeno ta te hore ta bona te tsitse mme te re fihle ke te lo mane ya khaso ka jeno o se botha ta te modimo ka se mona ga rapela amen Ntate hle ka o shora hlela te go pahle e ba nna go entere ba buhi ta go para Ntate ka te lo mane ha se re phetsa khaso ka jeno mo kana be lo Ntate Ntate babui ba so ke boela ke le dumedisa hape le bitseng le leholo la Morena Jesu letsatsing la kajeno lena re na le sehloho se ikgethang ka moelelo se ikgethang le ka modumo se ikgethang le ka kutlwisiso ho motho ya kopanang le sona ha reng hae mantswe ana ke mantswe a ikgethang ka moelelo ha bue fela tjena a bua maemong ao ho hlokahalang hore huwe hae ha reng hae tlo le nna re ke re phetle bebele tlasa sehloho sena se reng ha reng hae bebele bukeng ya Johanne kgaolo ya 14 temana pele Johanne kgaolo ya 14 temana pele ina le mantswe ana
pelo tsa lona di se ferekane, dumelang ho Modimo le ho nna le dumele. Dipelo tsa lona di se ferekane, dumelang ho Modimo le ho nna le dumele. Meaho e mengata ka tlung ya ntate. Ho jana ho jwalo nka be ke le boleletse. Ke a o le lokisetsa bodulo. Mme tla re ha ke se ke ile ke le lokiseditse bodulo, ke tla boela ke boye ke le nkele ho nna hore mo nna ke leng teng le lona le be teng. Ke temana boraro eno. Mantswe ana bua ke Morena Jesu ka sebele, a bua le barutwa ba hae, a re dipelo tsa bona di ske tsa ferekana. Ho ba hlokang ba o etse gore ba dumele ho yena, ba dumele le ho Modimo. Taba ena eo Morena a buang ka yena mona ke taba e bohlokwa ka ho ikgetha, hobane dipelo tsa bana ba batho di a ferekana. Dipelo tsa bana ba batho di na le ntho tse ngata tse di lobokanyang, di na le ntho tse ngata tse di dubakanyang, di na le ntho tse ngata tse di ferekanyang. Jwale Morena Jesu o bua mantswe ana re dipelo tsa lona di se ferekane. Nako ana bua mantswe ana hantle ona bua hobane e ne le nako eo dipelo tsa barutwana di tlameha ho ferekana. Motho eo bane ba phetse ka yena, ba phetse le yena, ba hemme le yena, ba jile le yena, ba bile ba sa ba dumetse ho yena ho. Jwale o na tlotla a sutha pela bona, mme bana ba tlo sala ba le palapaleng, ba sa ba sena eo ba mo tshepileng ho araba dipotso le diqholotso le dintho tse ba tlo tobana le tsona jwalo ka ha bana ba tlwaetse dilemo tse ka fetang 3 ha bana ba ena le Morena Jesu. Jwale Morena o ba tshepisa taba e bohlokwa hore le tsebe hore ha ke tlohe mona ke hle ke le lahla fela, ko bane ke ya ka lebaka la lona, ke tloha mona ka lebaka la lona hobane ke lo hlopha bodulo pele kwana. Ke batla hore ke bue le wena ka taba tse monate ha o bua ka taba ha motho a le hole le hae. Monate o utlwang ha o le hole le hae, o tseba hore o na le heno hape o na le haeno. Ha ona monate o fetang ono. Ho tseba hore o na le heno, o na le haeno. Monate o tseba hape hore o na le batho ba o ratang hona moo mothing ke heno. Monate wa ho tseba hore ha mono mo thweng ke heno o ka kgutlela neng kapa neng ha o batla. Monate ka ho fetisisa wa ho tseba mohlang ho thweng jwale o tlameha o ya hae, ho itukisetsa ho ya hae leetong leo le ikgethang. Ha o nka dithoto tsa hao o di paka, ebile o kgetha ka hare ho tsona diphahlo tsena tsa hao dintho tse ntle tsa bohlokwa tseo o tla batla hore o hlahe hantle ka tsona ho fihla hae kwana. Monate wa ho itukisa ho ya hae, o lokisa mofao o wona o tla o ja, hape le o nkelang ba hae hore o lo ba fa matshelano kana. Monate wa ho itukisa leeto la ho ya hae moo o rekang dintho tsa bohlokwa tseo di ratang, ebile o di rekela batho bao ba ratang le tse monate tseo dumelang ba tla di thabela. Monate wa ho itukisa hae moo o hlophang le meqoqo le dipale tse monate tseo dumelang hore batho bana ha o fihla hae kwana o tla ba fa tsona, wa phethele tsona tsa moo o tswang teng. Monate ona o mokana wa ho itukisa ho ya hae o fihla o kwaleha monate wa ona ka ho ikgetha hona monate mono. Ke batla ho utlwahatsa hona ke reng mona. Monate ona o fihla o na le moo o kwalehang teng wa leeto leng la hao ya hae. Ha o fihla moo jwale o kopana le ntho thweng ke nako e ema tsi, o bona ntho tsohle jwale ha nako ena ya ho tsamaya e se atametse, nako e ema tsi, e se ka ha e tsamaye le bosiung bo salang letsatsi la leeto ha o robale, o bona hantle hore nako ena e hana ho tsamaya, ntho tsohle ka re di hana ho tsamaya. Ke monate, ke karolo ya monate ona wa ho ya hae.
ke karolo monate ona wa itlhophela wa hae. Ditaba tsena tse monate tseo ke buang ka tsona mona ke dintho tseo ba bang ba di tsebang hantle gona di jwang, empa ha se monate o ka buang ka ona haeba o le motho e sale o phela hae kapa heno kapa haeno, ho sena mohla o kile ka tloa le ka mohla o le mong. Taba tse ke bileng ka tsona ha o di tsebe ho hang, ebile ha o di utlwisise. Hape taba tsena tse ke buang ka tsona ha di na moelelo ho wena haeba o tswile haeno ntse di sa fohlwa, haholo ka lebaka la diphoso tsa hao, kapa o tswile haeno o so ineha lefatshe, o so ineha naha, hobane ho na le batho ba ne ba o hlorisa moyeng, o sitwa hore o natefelwe. Jwale ehlile ha o tloha mona ehlile o ineha naha, ke ha o betsetsa haeno, o betsetsa lejwe hore ha ke sa hlola ke hata mona. Ha o batle le motho a ntseng a bua ka haeno, hobane ke sebaka seo se ne se o hlorisa ka mokgwa o ikgethang. Empa kajeno lena ke batla ho bua le wena ka moelelo wa lehae leo le hlolelwang, lehae leo le hopolang, lehae leo ho lona o ka fumanang hore o thabela ho ba ho lona. Mohlomong ke be ke o nke ke o behe boemong bo tla tseba hore o hlolelwe lehae lena ka ho ikgetha, o be boemong bo o phelang ho bona, o sosothelwa, o kgeswa, o lapa kapa o lapiswa, o hlobola kapa o hlobodiswa, o robala ka sono. Motho mona o hopola hae habo, kapa o phela moo o leng hole le haeno. Mohlomong le ka nna ba o phela ka boiketlo mono mo leng hole le haeno, fela o fumana hore mabaka a o beileng mono a o thibela hore o ka kgutlela haeno ka pelenyana. Sebaka sena ke sebaka se etsang hore o utlwe o hlolelwa haeno, o utlwe o hlolelwa haeno. Mme ha ekare o le boemong bona ba moo o lapang, o kgeswang, o sosothelwang, kapa o leng hole le haeno, ebile monyetla wa ho kgutlela e se wa ka pelenyana, yaba o kopana le motho e mong ye mohlomong ka nna ba ko wa haeno, kapa motho o mo tsebang, he monna ha re ya hae, kapa he njamme ba tjena monna re hloka re ya hae, kapa mosadi a manyeo jwale ke nako ya hore re ya hae. O utlwa o ka ba nna etsa diphoso, hobane o ka nna tsamaya o sa kwala le monyako, kapa wa tsamaya o sa dumedisa, kapa o ba etsa le diphoso tsa ho siya dintho le maemong a o sa di hlophang hore di sa le hantle. Ke mona mo Mosotho a tla re jwale ke nako eo moya habo a sa TV mona ka nako ena. Pelo ena ya hao e batla o iphumane o le ho batho bana ba re bileng ka bona, ba o ratang, ba o tsotellang, e batla o iphumane o bona thaba tsa eno. A tseba ka nako nngwe ha motho a hloletswe habo, ho na nako a sa hlolelwe le batho, a hlolelwang ho bona maralla a habo, a bone matlo a habo, a bone ditsela tsa habo, a bone hela. A tseba ka nako nngwe motho a ba hlolelwa fela le hore a utlwe ho nkga le bolokwe ba dikgomo tsa habo, haeba hona dikgomo, kapa a bone fela di diterata tsa habo le matshwao a teng ka mokgwa a tlwaetseng ka teng fela. Ka nako eno pelo ena ya motho ha e se le jwalo, ehlile ha sa thijwa. La ho ka ba le motho a ka reng ha o sa tsamaya, a ka nna a ineha motho eno, hobane jwale pelo ha e se hopotse habo. Morena Jesu Kriste mona hore dipelo tsa lona di se ferekane, dumelang ho Modimo le ho nna le dumele, ke ya ho le lokisa bodulo, ke ya ho le lokisetsa moo tla thwe ke hae, ke lo le lokisetsa moo le tla tseba hore le re ke habo lona. Wa bona ha motho a ke a hlophela bana ba hae e sa le nako, sebaka seo ba tla bitsa habo bona, o etsa sehloho se tshabang, hobane bana ba tla tloka malaene le di-flats le di-apartment le eng kaofela, ba ntse ba kena ho tsona, ba sena moo ba bitsang habo bona. Bana ba dumela hore ehlile habo bona ke malaeneng. E re ha ba bang ba jwetsa ga bo mona se a bo lona ke malaeneng a ntate mang ba utlwe bohloko ba hao, jwale rona ha bo rona ke kae? Morena Jesu yena o la hlahlowa e sa le nako re ke ya ho le lokisetsa bodulo hore mo nna ke leng teng
le lona tle le be teng. Motswalle wa ka ya ratehang, ke batla go ke re ho wena re kere bukeng ya ba Filipi ntshagalang nyane fela, re bukeng ya ba Filipi kgaolo ya boraro, re nke temana ya 20. Ntshwagale motsana fela ke nwe metsi ke tsebe hore ke tlose ho melao. Okay, bukeng ya ba Filipi kgaolo ya boraro temana ya 20. Ke qala ka temana ya 20 e re, empa wa rona motse o mahodimong e leng moo hape re lebeletseng ho kgutla teng ha mmoloki Jesu Kriste morena, ya tlang ho fetola mmele ya rona e nyatsehang ho etsa sebopehong se le seng le mmele wa hae o kganyang, ka tshebetso eo a ka tsebang ka yona le ho ipehela dintho tsohle tlasa hae. Mona morena Jesu Kriste o bua ka taba e nngwe, mane re kopane le Bebele mo e reng o ya a lo lokisa bodulo. Jwale mona mohlanka modimo Paulos ha ngolla ba Filipi hore empa wa rona motse o mahodimong, ka lebaka la bane o fumane tshepiso ya hore o lo lokisetswa motse le hodimong. Ha sa bua ka hore morena Jesu o re tshepisitse re utlwile ho ntso ho the kapa e ka ba nnaba ho tla ba tjena, o bua ka taba e seng e tile hobane a tseba hore ya tshepisitseng wa tshepeha. O re mona wa rona motse o mahodimong e leng moo hape re lebeletseng kgutla teng ha mmoloki Jesu Kriste morena. Morena Jesu yena ya itseng ke ya ho lokisa bodulo, ke tla boela ke boye mantswe yana Paulos wa pheta a se a sebedisa bophelong jwale a kgothatsa baena ka ona. Mme mona o ka nahana hore ha na bua le baena ba Filipi, o na bua le batho bao mohlomong ba bang ba bona ba ne le ba Jute, ba neng ba le hole le hae. Ba bang ba bona ba ne le ba Filipi e le ba ditjhaba ba Filipi ba neng ba amoetse morena Jesu Kriste, ba neng ba utlwa hore ha ba sa amoeleha ka hara batho bana ba habo bona. Mekgwa eo batho bana ba e etsang ha e sa le mekgwa e ba thabisang, mekgwa ya bona le yona batho bana ba sita ho e ananela, ba utlwa hore ha re sa amoeleha mona ha e sa le hae. Jwale hore no, taba lona ke na bana beso se ka ba la sotleha meng, jwalo ka ha lena ba habo lona, jwalo ka ha lena mahabo lona, jwalo ka ha lena sebaka seo le ka se bitsang hae. Wa lona motse o mahodimong, wa lona motse. Ebile Paulos ha a bua taba ena a e supisa batho ba hore wa rona, a kenyeletsa batho bana kaofela hore le yena ke karolo ya taba tseno. Wa rona motse o mahodimong e leng moo re lebetseng hore morena Jesu Kriste o tla kgutla teng, a tlotla a re lata. Taba ena ke taba e bohlokwa haholo bakeng sa motho yeo a phelang lefatsheng leo pelo ya hae e senang kgotso, pelo ya hae e sotlehang. E re pele mohlomong ke ya hole hape ke nke temana ya 13 hona ho Baheberu mono, re bukeng ya Baheberu 11. Baheberu 11 mohlomong ke mpe ke hlalosa taba ya mofuta ono. Re nke bukeng ya Baheberu 11, re nke temana ya 13. Re badile mane buka ya ba Filipi, jwale hona tjena re nka ya Baheberu kgaolo ya 11 temana 13. E re, bao bohle ba shwele ka tumelo ba eso newe tseo ba di baletsweng, ba mpa ba di bonetse hole, ba di dumedisitse, mme ke batla ke pheta hape, ba mpa ba di bonetse hole, ba di dumetse, ba di dumedisitse, mme ba ipoletse hore ke basele le baeti lefatsheng. Batho bana ba buang ka bona ba kgaolo ena ya 11 ya buka ba Baheberu ke batho ba neng ba ile ba dumela ho Modimo, ba tlohella lefatshe lena le tsa lona.
ba fuwa le ho fupara ditshepiso mme ba shwa ntho ba itshwereng le ditshepiso fela. Bibele re bana ba di dumetse mme ditshepiso tsena ba ne ba di dumedisitse jwalo ka ka ba di bona di le holanyana mane ba re re sentse re tla le fumana, mme ba ipoletse hore ke basele le baeti lefatsheng lena. Ditshepiso tseo ba neng ba di fumane e ne ditshepiso tsa hore ba tla phela lefatsheng leo ho lona ba kekeng ba bona ho shwa le kgale, mme ba tla phela ka ho sa feleng. Ba phela ditshepisong tseo le ha ba shwa ba tshepisang hore le ha le shwa tjena le tla tsoha, ba shwa ba tshwere tshepiso eno ka tsatsi le leng re tla tsoha. Ba shwele batho bao hape ba boletswe ditshepiso tsa hore ba tla phela lefatsheng leo ba sa tla ho hlola ba utlwa ntho tse ba utlwisang bohloko ka tsela efe kapa efeng. Batho bana ba shwele ba fumane ditshepiso tsa hore ba tla dula moo ba kekeng ba sebeletsa leleya, ba tla haha matlo ba hahela motho e mong, empa ba tla phela moo ba tla lema merara ebe ya bona, ba tla haha matlo ba phele ka hare ho yona, ba kekeng ba shwelwa ke bana, ba lahlehelwa ke baratuwa le ka mohla o le mong. Ba tla phela ke tshepiso e nngwe ba e fumaneng ya hore ba tla phela moo ho na le thoriso le pina ka ho sa feleng boteng ba Modimo. Ba tla phela moo ba kekeng ba hlola ba tseba lentswe salang hantle. Tshepiso tsena batho bana ba shwele ba di dumetse, Bibele re ba bile ba di dumedisitse, ba di bonala holanyana empa ba kgotse ho tsona. Bibele mona temaneng ya 14 e re ba buang jwalo ba bonahala hoba ba batla moo e tla ba ha bo bona. Baeso, ditshepiso tse morena Jesu Kriste ya fanang ka tsona tsa lehae ke ditshepiso tse kang o ka re o na bona nako e kang ena e re phelang ho yona, moo ho nang le dintho tse ngata tse batho di ba sotlang, tseo batho di sa ba thabising. Ruri ho na le batho bao dipelo tsa bona ha ke bua tjena tsatsing la kajeno lena moi ya kgabane di hlorang ke dintho tse tswang lefatsheng mona, ke mmino o binang lefatsheng mona, ke meaparo e etsuwang lefatsheng mona. Ba hlora ha ba utlwa dihloho tse etsahalang, ba hlora ha ba bona batho ba natefelwa le ke dintho tse ba di bitsang dijo fela e se dijo, ba thabela fela ha ntho e kwenya e le monate ba e bitsa dijo. Ba hlora ha batho ba kula, ba kudiswa ke mesebetsi eo ba e etsang, ba re ba le ka ho ithabisa. Na le batho ba dipelo tsa bona di hlorang baeso hobane lefatshe le ba sotla, le ha ba iteka ba leka ho bona gona ba ka ntlafatsa maphelo a bona jwang, ntho tsa bona di a nyopa, ha hona ntho e atlehang, ba sotlehile ruri. Ho na le batho bao menyetla e batlelang, ba o bone rona monyetla ko wa ka, Modimo o mphile ona, empa monyetla ona o fihle mo fapoe ebe ha o fihle a o ka katlela ka diatla. Ha se ha nngwe, ha se habedi, ke hangata. Ka nako nngwe ba fihle monyetla ona a bile a o bona hantle go tlile wena, a o amuwe ke motho e mong ka sehloho fela, a fihla o ne e mong. Monyetla ona e ka ba ke wa mosebetsi, e ka ba ke mosebetsi wa ho hirwa kapa ke mosebetsi wa ho itshebetsa, mohlomong a fuwa tendera e fihle nkwe molomong wa hae e newe motho e mong. O fana ho ntena ha e mo etsa le hangwe mo etsa la ngata, motho ena o dula a sotlehile re nna ha e tla ba ke nepile ke tlameha ke etse jwang. Ho na le batho ba sotlehang haholo, ba sotlwang ke sebe. Motho a etse qeto ya ho kgawana le sebe, ebe sebe se mo kgathe ho fiti a santsa itse o se hladile, se mo nautse a santsa itse o se furaletse, se mo hule ka dikobo a santsa itse o a se baleha. Ho na le batho bao o tholang hore ka nnete dipelo tsa bona ha di sa rata hore bentse ba phela ka go qhafutswe eno, fela sebe se ba kgamme, se ba tlentse, se ba kwebetelletse. Ruri batho ba mofuta ona ke batho bao moelelo wa polelo ya sehloho sa tsatsi la kajeno lena ba ka utlwang hantle ha motho a ka re he ha reng hae. Ho bonahala hore mona dintho tsena di hanana le wena, ha re hae, ha re hae, ha re hae. Ruri batho
bao lefatshe le ba natefetseng bao dintho di bonang di tsamaela ka mokgo ba ka lakatsang ka teng, molelo wa mantswe ena ha ona fihla ho bona. Empa bana bao ke bileng ka bona bao dintho di hanang, bao lefatshe le ba sulafaletseng ka tsela tse fapakaneng, ruri ha reng hae baeso, ha reng hae Jesu o tshepisitse hore rona re tla ho yena ka merwalo e re imetseng o tla re imolla yona. Ha re hae ho Jesu, ha re hae ho Jesu ke yena a tshepiseng hore o tla re etsa hantle. Hape ha re hae le wena hape ya lokelang go ikgopole hore na o ile kae. O ile wa tseba ka Modimo, wa tseba le thato ya Modimo, wa ba e tsamaya. E re ke be ke re ya ba yona tefela thato ya Modimo ha o tsamaya ho yona, empa neng ya ba wawa ka mabaka. Wa tseba sebeya se batle re sebele le mabaka. Wawa ra beya, empa jwalo ka ngwana le hlasa o ka ikgopola wa hae ha re hae mona ha hona ntho e monate eo lefatsheng le o tshwaretseng yona ho hang. Ha re hae lefatshe lena ho le tla ho etsa ka wena ko hore le o sebetse le o qete. E re ko jwetse taba ile nngwe hape mona hore o hloka hore o ye hae o lo batlana le sefahleho sa Jehova. O hloka hore o ye hae o batlana le sefahleho sa Jehova hobane sebe se batla o se siye se le monate pele se o qeta monate. Ha se o qeta monate ehlile ha o sana letho le o tlabo o santsane o ka tseba hore o ka ba le molemo ka sona kapa ho sona, hobane sebe se tlabe se o qetile monate ruri. Ha re hae Jesu ya tshepiseng o tshwarela dibe o ya tshepeha. O re ha fela o ka ipolela tsona tsena tseo sotlang tseo di o kgang to fitile nako o batlang wa gaona le tsona mo jwetse tsona. Ha re hae o emetswe ke motho ya sa emelang ho sosothela le hore a tlo o botsa mabaka. Ha o fihla ho yena, o fihla o le malabulabu jwalo, o tla o amohela, a o hlatswe, a o nke o le ngwana hae. Ha re hae motho a eso ruri, ha re hae hobane lefatshe lona ha le a tshwarela molemo wa letho hantle le o tshwaretse dilomo tseo le batlang ho diela ho tsona. Ha re hae motho a eso. Taba e nngwe bohlokwa ke batlang ho jwetsa yona ditemaneng tsa ntse re di badileng, Bebele re jwetsa ka hore ho na le batho ba sa kang ba fuwa ditshepiso tsa bona hobane ho thwe ba se ke ba fumana molemo ono pele rona re fihla. Ka mantswe a mang ho na le phipitha ke tjho le tshwelehadi la batho ba emisitsweng hore ba se ke ba fumana molemo wa bona ka lebaka la hao, ka lebaka la ka, hore tle se ke ra salla morao. Abele o eme ka lebaka la hao. Ha re hae Noe o eme ha so fuwe ditaba tseo a di tshepisweng ka lebaka la hao ka lebaka la ka. Abraham le yena le Sara mofumadi wa hae ba ntse ba eme, ha ba so fumane ditaba tse ba di tshepisweng, ba mabitleng a bona ba eme, ha ba le hodimo. Ho sa tsote le ona ebe mohlomong kana o ile ka kopana le temane e buang ka batho ba sefueng sa Abraham. Mamela mona Bebele e ruta hore Abraham o ntsa robetse le bitleng la hae. Batho ba eso re emetswe ke batho ba bangata ha reng hae, batho ba eme ka rona, batho ba bohlokwa ba baholo. Ba tseba Bebele ha e babala nka fellwa ke sebaka sa ho bolela batho ba kang bo Gideone le bo Barake, batho ba kang bo Samsoni le bo Jafeta, Dafita le Samuele, ba re emetse ba eso. Batho ba kaofela ha bona ke batho ba ileng ba feta ka mathata a mangata, ka tumelo ya bona ba hlotse marena, ba sebeditse ho loka, ba ruile dipallo ba bangata ba bona ba thibile melomo ya ditau. E re ke hopotsa taba hore ba bang ba timme matla a mollo ka mmele ya bona, ba bang ba phungile bohale ba marumo, ba bang ba bile
ba kgutsitswe le dipabong tsa bona ke mohau wa Modimo fela, ba bang ba ntswe dinatla dintweng, ba bang ba bona wa hopola ba sa kguwe ka disakga, ba eme hona jwale ba emetse nna le wena. Hareng hae baeso, lefatshe ha e se sebaka seo re lokelang ho dula ho sona, sebe ha se ntho e lokelang ho natefelwa ke yona le ho hakwa ke yona. Ha re hae, ha ke tsebe bona o santsane o batla ho sala na. Ha re hae, hobane nna ke batla re etse thapelo le wena hona jwale, re ye hae. Hareng hae baeso, ha ke tsebe bona mono mo teng Moya Kgabane o hlile o santsane o tsitsitse na. Nna ke batla ho re ye hae, ha ke batla ho sale mona. Nna haeba o teng o batla ho ya hae, ke kopa re tle re etse thapelo le wena, ke kopa re etse thapelo. Modimo ya halalang, moloki wa rona, mophodisi wa rona, Jehova makgotla, ha hona modimo e mong ka ntle ho wena le letsheareng la kajeno. Ntate wa rona, re a leboha ka mmui eo o mo file monyetla hore a ke a mamele le ho shebella molaetsa ona. O bua le yena boemo ba hae o botse ba hantle, o bo bona hantle. Hona le mong a dumelang hore ka nna ba o natefetswe, empa hona le mong hape a sa hlokomeleng hore ntate monate ngwana o ke mo diabolose a tlo mo qeta teng. Mme ntate o hloka hore a le mo hore jwale ke nako ya hore a kwatole dikatana re ye hae, a lahle dintho tseo e ne ka nna ba o ntsa di tshwere, jwale hua hae ke nako ya hae. O teng e mong hape morena ya lemohang hore ehlile ha hona letho le lefatshe le motshwaretseng lona, o hloka hore a ye hae. Ke rapella batho bana bobedi ba bona ntate ba fapane tjena, hore Modimo ya halalang sebetsa ho bona, sebetsa ka hare ho dipelo tsa bona, hore Modimo wa rona o ba hlole, o ba hlolele. E le hore morena wa rona jwale ka o lo lokisa bodulo tjena ntate, ba tla ba tseba hore ba fumane monyetla wa ho kena ka hare ho motse o halalang. Matlo ao ntate o ilo ba hlophela ona, ba tla ba tseba hore ba fumana. Ntate halang, lebitso la hao ke le halaletswe, hobane ntate ha hona le a le mong yo batlang a sale. E mong le mong wa bana ba hao mona morena ka o batla hore a tla fihle moo o mo hlophetseng teng. Modimo ya halang, ke kopa ntate jwalo ka Modimo ya tshepahalang, o fele o etse jwalo. Hlola, namolela hore bana ba hao ba tla ba tsebe ho fihla hae. Ke yona ntho eno e tletse fatshe lena morena Jesu, hore o tlo tla o lata bohle ba lahlehileng. Mme ntate jwale mona mo o hlophelang hore hue hae, ke kopa Modimo o ska ba le a le mong a tla sala. Ke a rapela ka lebaka la Jesu Kriste morena. Amen. Amen, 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 amen. Moya ka teng hle re lebile haholo ka molaetsa ka jeno, mme ke tshepa ka tumela ka hore e le ka nnete ha re batla ho sala bohle re lokela ya hae. Amen. Amen. Ke rata taba ena hobane motho a lemohang ho tshwenyeha mo wa le ngwana teng, jwale a jwetsa hore mona a se heno. Motho eno tlile pelo ya hae ha bua ka ha bo hantle, ha batle ntho ka mo sitisang ho ha. Mme mona besong ha bo rona ha se mona, fatshe ke le se lena, empa re teng mona nakwana. Mme ke seo moriri ka jeno ra Modimo a buang le rona ka ena hore ha re hlopheleng ho feta mona teng ha bo rona. Mme ga re wa tla ka teng ka mona etsa ho ntate, mme se ka mora Modimo yana ka ho hlomphatsa ntate hore nako o thotho e tla ngwa ntate wena ngwana mme o tlameha hao teng hae. Mme ke a tshepa ke takatsa mo ile na hore kana kweno ha Kriste a tla hle a reng bohle lona se ba nkemetse tlonye le amele mmuso sa lo tlhopisa ke tata ona, e be bohle kaofela ya tlola be ka manamane ya thara ke thabo e se ha tholwano e be kgetsa mahlomola ba ga tseba hore ha ga lokela ke ra motseng mono ga lokela o ya hae le mme mo ya ga tang ka o tshwara tle ra ga tsa go re ara mo dinga ga mo lokela wena o tlela go etlang. Mme ke a tshepa hore mena tsena a entse fihla mo ya ga tang bohle tse re hlophela hore a tsere ho lana Kriste atla be gena paetse ka prate Modimo ka o sholo hle mo ya ga tang go kopa he
nna Ntate Khatleli e moifohle wa social science program se fe re e bana go entle magamne ga bolokela bana go fela nako e tlang ha e be khotso ha o be jwalo ha o be jwalo